Nwng bai bo kok sai tongo, ayang bo choli tongo. Kok sai tongo, kunu wngya, ang bo kunu wngjakya, nogo phai tang di, phaidi twi haidi, je wngma ta wng thangkha ang sai tongo bono. Hwnkhe onek bwrwi rok sabla sa, bebak jinis no se bagwi chai mano, bwsani le bagwi chai maya hwnwi. Ang mano, ang sokya, ang bini dara tei ang sokya, ang sai tongo, swkang bo ang nahana thango, salai phuru o bo phaiya. Iko nwng khe bahai khe soi, nwng khe tangwi sokya. Je wngma ta wng thangkha kwnwi khe tong sinai hinta ang bo. Bejal khaile tamla ba bo, bo randi borok kaisa bini bo nukhung bai thangkha ang kwnwi khe tongnai ang bo gosikha ta. Masuk da maya gwnang tam na o bwrwi nini gusti da kwlai? Gusti kwrwi, gusti ya, gusti ya phano ang bejalo thangya. Bono bo bwsai hwnwi bo kaisa songwi thangma jinis. Kwnwi khe tong sinai. Nini nokni bwsarok khe gosi baisa? Bebak gosio, ani bwsa ang gosi khe gosio. Ani bwsai Sudonno jekhini phano bihe ano romwi tondi, chwngno phone number rwi rwano ano sahodi romwi. Bihiya bwrwi mangnwi najak ang gosijak bo nogo tubui rakya. Tubui rakya ang gosi tongma se bo tubuya bwrwi bo. Obo haino ang gosi thangwi wngkuma se phaiya bo twlang khe baire kharna hwno ani bwsaino bo jalok soka. Tam bini mangnwi bwrwi tongo? Ang bai khe mangnwi ta. Tei masa khe bini thangkha? Tei masa khe boroni? Bini logi no abo. Bo kaijakma da puila duijono kaijak na tamo? Ang bai puila kaijago. Ang pore hwnkhe? Tai masa bwsai thwijakno twi kharwi 9 bosor kajak. Kamani pore kunu hwnja kunu saya bono bwrwi phai supuru paio. 9 bosorni pore de nwng tabuk saklai? Tabuk saklaio obo ang tabuk saklak khamo bono phai supuru paio. Ani bwsai nogo phai tong phaimano bono phai supuru paio bono twlang thangkha tabuk. No 9 bosor hwnkhe norok thansa khe da tong tamo? Ihi o bwrwi nogo tongo o chwla khai bini nogo bo phaio ang bai phaio. Nwng khe tak tam nai o nini bwsaino tabuk a bwrwino kagwi phaidi, nwng bai simi de tongdi obo hai de nai na kwnwi khe tongnai? Ihi kwnwi khe tongnai ang soijak se para bo sajak bichar achar wnglaijak dondi ni soi potro rwjak borok taisa maniya. Thangphiro miya. Nwng kwnwi khe se tongna gosi tongo, hwnkhe sabo khe gosiya sa? O bwrwi gosiya, ang o bwrwino nahana thangjak, phaiya. Phaiya bo ani nukhungo ma yapri se yapu bo bai khe baire khe ani bwsai bai thangna rwng. Nogo khe bo tangwi tongna rwngya wng. Bo khe tangwi soya wng, nwng se tongna gosi tong khe? Ang se tongna gosi tongo, bo tangwi soya wng hwno. Bo baire mang da ani bwsaino bo tonwi mano. Nwng aro Bengal bo habwi mani gele phirok phaidi nogo. Phirok phaidi ang tabuk sao. Ayang ta thane ta laisima sichangnai phirok phaidi. Je wngma wngkha ang je dan dui ang se gosina bwle. 2 lakh ang se rwna gosini ta wanajak baswk. Miya 50,000 rwna tai 50,000 nangkhe karina. Ang se gosi tongo phaidi. 1 lakh ri rinai phaidi. Nogo phaidi, nogo twi phaidi o bwrwino ang se kaknai tabuk. Nwng nono swkakya. Ang se kaknai nwng koibar kharna sa. Koibar kharna nwng. Borok mungsa aswk da khari kunman ba bwrwi masa twi twi yo. Lachima sisani bodola le ang da thwngya khe. Nogo haidi, nogo haidi, phirogwi ang ta thanglai di, lachima sijaknai teibo. A Bengaluru ni team rok bai manjak khai. Abo teibo puisa khoros wng drop drop wngano ang sao aswk twi bathak de. Phaidi phirogwi kunu wngya. Kunu wngya aswk twi bathak de haidi. Ayang lachima sijaknai phirok phaidi, phirok phaidi. Dati ang tabuk sao, tabuk media sahok khe phaijak se. Bejal wngnai se. Bengaluru. Mas kaisa ya. Ihi, ihi, ang somoi riya mas kaisa nono. Wngkha ang khwnam, iko tini flight ticket tan khe khwnam thangnai. Nini se swkang se ang sogwi nai nwngle terang bai ang flight bai se thangnai ko. Dodi haye ayang kaya ano ang naha di hin sajak. Nwng nahaya rang gosika 2 lakh rwnai. Abo bo ang sajak. Norok soi bo rwlaijak. Tei kunu ang bejola thangliya ang kak sinai norokno ton sinai. Ang ka, ang nono sajak bwla ang kaknai hino. Nwngbo bwrwi nya kha, angbo chwla nono hino, agini sajak bwla se nono ba. Nwng bejal ta khaidi ano bo, angbo nono khaiya hino. Nono agi saya da. Kwchang kwchang ya kho, tei jolok jolok wngnai kho, nwng thang rwrwk, kha rwrwk, jolok jolok wng rwrwk, aswk twi bathak phaidi, jeng mankha haidi. Eh, phaiya da nwng nogo phirogwi? Nwng tam karoni bono twlang phi? Nogo phirok phaidi, kwnwi khe tongnai. Phaidi, nwng ano chajakya khe ang kaknai nono, ang si kaknai nono. Nwng kakna nangya, ang si kaknai. Ima, ang kagwi tongmaya mas kaisa nwng bai. Hwnkhe thanai khwnano ek, khwnan sogwi nai ang. Tam bagwi nwng ano yakarwi thana kwlai? Ha? Rang bidan khai ang nono suku suku lengmani hamrwi akui de nwng ano tai phatsa kwlang thang, ang lengjak se ang bo o rang ni twi no. Phaidi nogo phirogwi ta thani nogo twi haide. Tak bo jaga, tak bo jaga. Tamni bokhorok sasa. Borok kwnwi khe, o Sudon da swkang o bwrwino swng, go Bharti Rupini da Sudon swkang swng, borok kwnwi sab swkang swng hamjak lainani. Abola ang saimaya. Hwnkhe o Bharti Rupini sata. Ang le Sunir Goja se kwthwi mwrwk laio borok. Horo. Samni kwthwi? O Bharti Rupini bwsaini. Hwnkhe mwrwk laikha hwnkhe. Sabo mwrwk? Tai oi paran borok mwrwk lai tai ko. Hwnkhe Sudon doga gere gere bui phu. Are Sunir Goja se chekrek phaina, sikri phaina hwnwi tongmare Sudon si hwnwi sao. O kok a kwthwi, a thwi phuru se borok cheklai tonglaikha. Hwnkhe aboni sai swkang se borok choli laijak na? Aboni sai swkang choli laijak na borok. Bwsai thwiya sani choli laijak. O Bharti Rupini bwsai thwikha. Thwimani a kwthwi mwrwk laikha, para kaisa mwrwk laikha ta. Hwnkhe mwrwk lai phuru se borok khe chengra thwng tonglaikha. Sudon doga gere gere bai phu. Hwnkhe kwthwi se sikiri o hwnwi tonglai hwnta borok khai ko. Hai hwnwi o Bharti Rupini sai khna rwma kok ta. Hwnkhe? Hwnkhe aboni pore khe khari se thanglaikha hwnkhe tai tang khai se. Hwnkhe borok da dino do thwimani pore se cholikha hwnkhe somoi di kisa nang bwle na, hamjagwi bwkha manlainani. Mane borok a je thwiya sini swkang choliwi se bwkha manlaijak ta. Hwnkhe yang kha ba, yang bwkrajwk kha ba nabo nathong se oko bubo bwrwi se. Hwnkhe yang bwsa bo mangnwi chikon chikon. Bini bwsa chwla mangnwi ta ko. Aborokno twi tongjajak kha ta ko. Hwnkhe tabuk phaikhe bo hamjak kha ta bwrwichwk ba. Bo bai tongnani, hamjak bai phano tongnani. Twi rang sala kharna chugo, mai khopchala charna chugo, tai bwrwi bwsarok bo bebak hamjak thangbai khe hwnkha ba. Hwnkhe bono twi duljak kha ta. Twi dulman pore khe ta khari se thang kha hwnkhe. Oro borok khari thing sin swkang cholai tong phuru para amchaini borok khe phano saimaya da? Saimaya. O mui kwtwng phalaio, mui kwtwng bebsa nahalaio. Thanglaio, phailaio, wnglai tong ta. Tai tai beng kisa phano khnaya? Ehe, khnaya. Khari thangma pai se saimano na? Aphuru kai bwsai bai bwsai bo phiri kai tonglaio, bihik bai bihik bo phiri kai tonglaio borok. Saimaya sin swkang. Saimaya sin swkang. Keb saimani kwrwi. Tak Sudon bai o kobo, o thwinai Sunil, bo bo phiri kai tonglaio. Hwnkhe bihirok bai bihirok bo phiri kai tonglaio. Hwnkhe o Sunil bo hwno yang bihirokno, "O pekhak te, harai cha nangwi lainani, aborok logi sanmarok khna ta ko. Dogano thanglainani," hwnwi. Obtwirok mili lai kwtha laini tonglaio borok. Phiri kai tonglaio. Hwnkhe bono sabo bisingtwi tongmarok saimana sa. O belai phiri khe tonglaikha hwnkhe nogo jaga rwjakma hai wngkha ta na? Aw, aw, hai nungkha ta. Kebo saimaliya ta. Maya khaimani chaliya ta, ta borok muchun na. Twi rok san pai khe nokhor tong tini aro twi khanma chakha ta. Aw, nogo sitok yaui borokno maya khai khe mara wngkha ta obono. Puila tam khe dera sai khna la. Puila ni chem sasidi. Puila dera ma khai bo randi wngkha, bwsai thwikha. Ani bwsaino twi twi. Bini bwsai khe tangwi thwi? Tangwi thwi, abo le rugi da wngwi thwikha na, thwitai wngba. O bwrwi o paran da? Birku Das ni se abo. O bwrwi khe Rupini Debbarma no Birku Das ni oro hamjwk phaio. O paran bung khe? Chini obo Lorit Mohon hwno, haino khe school mura hwno. Acha. Hwnkhe borok obo hai khe himlaio, thanglaio mamang, aphuru ani nenu tongo. Gari? Ha? Chwng bebsa khaina hwnwi nenu paimani, aboni solai tongo, thanglai tongo, akui tongo, hwnkhe bini bwsai thwibai khe tamjani gorkha bosti rogo thana nang pho, Akono nangpho hwnwi bo twlango. Ani bwsaino sogwi ang rohorwi tongo, gari bo rohorwi tongo kunu. Nong gari no reserve khlai tlang ta? Rang da rwya abo ang sainani thangya, abo ani bwsai saimanai ta. Hwnkhe aroni hoiteno kubul laiwi wngkui thangkha. Hwnkhe kharma bo 9 bosor kajak ba ang kunu bo hwnya nogo phaio sao. Aphuru khari thangkha? Ma se kaiya kho bwsai thwiphuru ma se kaiya kho bo ani bwsai bai kubulwi thangkha. Nogo walaimung suklaimung hwnkha. Buma buphano sai khna rwkha ang, ayangni buma buphano. Ang nogo obo hai wnglai tongkha. Tam khainai buma bupha utor riya. Tabuk tongo buma bupha nogo thaisa phano utor riya buma bupha. O bwrwini bung tamo? Bharati Rup, wngko Bharati Rupini. Nini bwsani khe? Sudon Debbarma. Nini khe? Ani Mayarani. Aboni pore do, hwnkhe khari thang khe borok khari thang lai puila? Bengaluru thango. Borok kwnwi tongwi lai kha? Kwnwi tongwi laio. Koi bosor tong, koi bosor tong kha? 9 bosor, ani bwsa chikon chikon, 16 o kharo borok. 15, 16 o bwsai bo thwio, ma se kaiya kho 16 o bwsai bo thwio. Erpore ang bwsano ani okora bwsa madumi Lori Bazar o hostel o rijak. Fail wngani hwn tongmani ani chinta bai exam se pass wng thangkha bo. Hwnkhe chalok maliya, khoros kom wngkung wngwi thangkha ang. 9 bosor tongwi mankhe nono rang da rohorsa? Rang rohor phano abo 1000 ni, 2000 ni aswkgwi rohoro. Nwng bai bo kok sai tongo, ayang bo choli tongo? Kok sai tongo, kunu wngya, ang bo kunu wngjakya, nogo phai tangdi, phaidi twi haidi, je wngma ta wng thangkha ang sai tongo bono. Nini bwsa khorok bwswk tong? Tin jona, bwrwi masa, chwla mangnwi, masa nogo, baire o, masa thangjak bupha bai no, bupha bai thangwi ano hwno, teleso porimani, ama nwng manglak, dara no bo, wngko. Sikla sok bai kha? Bebak sikla khibi kwlang phuru kha ba, chwrai chwrai ang pusi baio. Ang bo hai wngnai hwnkhe ang bwsa agino uri bai khemo. Ang wngya. Wngya bwsa twi charwi tono. Je ani kwpalo uansugwi tongo, omswng kha ang khe tak soliya obo bo uskango se o gothona wng phaio. Agini to agini no abo lai thangkha. Abo sai Pura nini bwsa bebak soi baio na? Bebak soio ani. Nini para khe asol boro? Ani para Kamlaghat Lembusora. Do, hwnkhe aboni pore hwnkhe borok, borok kaijago. Kaijakma, hamjaklai kaijago chwng. Borok 9 bosor ayang baire tongkha do. Hwnkhe aphuru wngkha hwnkhe nwng kok salai tonglai phailai tongo. Phailai tongo bo 3 mas se kaya kho, nogo phai thango. Ayangni phaiphuru khe baireni yang parao phaiphuru khe, bo aphuru khe a bwrwino tubui de phai? Ehe, a bwrwino bo o swkangni kok January 7 tarik, 8 tarik o se thango bo. Hwnkhe o Ayang phaikhe nini ro phaio? Phaio, phaio. Nini nogo ton phaio? O bwrwino tubuya. Bini nogo kai phaio? Nogo da kabu, bolong da kabu, abo thana lab kwrwi bo nogo phaikhe phaikhe no. Nogo phaiwi bo bagan ma wngko bera khapaio, ako khao. Ayang Bangalore tongphuru khe borok hichangni kwnwi khe tonglaio, a bwrwi bai tonglaio. Yang phaiphuru khe bono bini nogo rohoro, bo chwla ni nogo phai ta. Janja nogo phai ligya ta. Janja nogo phai tongo. Hwnkhe obo bwrwino swkango supru. Hwnkhe nwng swngwi de naikhe, bono khe tamo aswk duijona duijona nangkha, tei khoroksa bai wngya da? Swngwi naibo saya nwng ta hincha, je wngma ta wng thangkha hwno. Swngwi naibo saya, kunu to sanani, ke je wngna ta wngkha nogo twi haidi tangnani. Hwnkhe ani bwsa ayang baire tongwi nai, buphai baksa rwktharwi thangkha. O bwrwino charwibo tono, o bwrwi nogo chawi bini bo alada wng thangkha do. Taisa sirik khe alada wng thangkha, ani bwsa jaga paikha buini. Iko taklai bo 2 lakh khaina rogo. Labar kainani iko ta hakor chokjak, bera khajak, ta labar chara simi se kainani banta. Hwnkhe agi kaijak 500 abo bono paio, bo thangwi aro bo 29,000 tabuk beton mano. Duita part wngkha khaio bo. Hwnkhe ang bwsa sasun chai mili thang khe na? Milijak o bwrwi bai ako boni milijak. Tongthung hwnwi tongo kunu wngya tongthung. Hwnkhe bono kosto khaiwi rang rohorwi ano jaga paio ang. Iko ta kaijak ang labar 2 bosor wngkha ani bwsa jaga paio. Nini bwsa bo soyo, takhuk bukhuk bo soyo, para amchai bo soyo hwnkhe bole tamo se kwpalo hor nangjak kha bo tongna soliya. Sido bo tangjak kha abola ang tai sana rwngliya, jekhini phano mankhai bono rom sidi, buwi ano phone number khai saho sidi phone o. Kok rok kisa phano ma sa phuntwi rok tangwi nwng tongna soya chwng ba milis tonglai wngkha ba nok bo kaham tongjak tongo yang phano nok bo dalani tangjak tongo korono tonglai mano. Miliya wngya o bwrwi se phaiya eksori phaiya bwrwi. Ano o bwrwi ni tam o nukhungo hwnmani yapri si barok bo bahai khe ani bwsaino khe bo twlang tangwi bo twlangnani dorkar tong ani bwsaino. Bo phaikhe thangya ani thaisa phano ma salaiya na? O bwrwi bai ang ma saya kok. Ani bwsai khe tumi nokni bwkhanai rajak hinwi nokhorwi thango. Ang thwi tongo watwi. A naio obo di bwsa lai sujak. Miya ekta haio gori phone charge kwrwi. Hwnkhe naijakya ta. Borok buphuru nongkhor? A time no tabuk saimaya ekta hai rok. Tinda, miya da? Miya phungo, miya sukurbar ya da, miya phungo. Hwnkhe bwrwi khe para thangna hinwi thangpo. Para thangna hinwi Birku Daso thangna hinwi thangpo. Hwnkhe o bwrwi bo nogo phailiya, chwla bo nogo phailiya. Ang o bwrwino naikha. O bachwino rohorwi thani o bwrwi, ang o bwrwi thango hinwi sai se maya. Ani bwsai khe bwkhanai logwi tongkha rana hinwi sao, hwnkhe borok suk bai genji chikhlaijago, genji kangsa paitubdi hinwi ang sai ri rohoro. Hwnkhe aswk din khe nwng thana da cha hwno miya hwnya. Miya hwnya ano. O swkang khe thong khe thanai hinwi ano talango miya khe hwnya bo. Acha, ayang baireni phaiwi nogo phaimani pore bo ni nokni thango phaio, thango phaio ka bwrwini do thangsa bo? Waisa thangkha ticket tanwi borokno 20 tarikni borok ticket. Bwrwini tolong thango? O bwrwi bai tanwi sukubaro thangmani sombaro phaio bo. Nwng ri rohorte na? Ang rohoya bon thango. Hingke o bwrwi nok khe nwng thangwi swngwi de naikha, kok rok salai de naikha, tam bomo hai rok? Ang agi thangwi soimani phaiya, ang aphuru mani. Tamni soyai nwng bono? Phaidi, bariya ta thang sidi, nogo kwnwi khe tonglai sinai phaidi hinwi. O bwrwino thangwi soikha? I soikha ang. Hingke tamni sa? Phaiya po. Sudu phaiya simi sao? Ang nini nogo thang maya, tong maya hinwi sao. Tamgwi? Sido, ang tam hinwi sanai tabuk. Norok waisa bo bulaikha? Abo bulaima le tam le bulainani hima hai abo khaya chini waisa ang tha nogo nwng gulmal khaisuka hinwi soima tongo. Hwnkhe phungsa ma rwkha ang bokhrogo. Tam bai? Nwng ano bwkhwnai simi sachigo tai kunu ya. Aphuru tension da bo phailiya? Sidu aphuru mani de phailiya saimaya. Aphuru ka oro siko kharya kota, a din sarigon kharpo ulo ang khna kata. Bini khe bwsa khorok bwswk wngkha? Bini kwnwi ayang mang no bwsa chwla mamang. Bwswk boyos wngkha na bini? Tak tam hwnwi sasinai. Nwng da okra, bo da okra? Ang okra, okra ma kha. Bo tei nini se bwswk rok kusung no? 2-3 bosor rok le kusung nai. Norok chokdri wngwi nai o parani bahai nuk, omono bahai khe nuk? Obo hwnkhe chwng nung hwnkhe omo hai. Be 2016, 2016 o da buhur jani. 16. O Sunil thwikha bla. Thwikha hwnkhe no thwimani samung paidrop khe borok kharwi thangkha. Aphuru tao Radhacharan babu song phai sabaikha. Bharti Rupini no, Rupini si bumung khai Debbarma si totobo. Hwnkhe bono je wng kha, bono mai bwtwi nwngra phano chwng budi khai rw hwnwi salango. Salangma pore abo bo khwnajakno bo Bharti Rupini bo. Borok tong si manliya, sang paidrop khe chot chot laikha. Oh. Borok kangna soliya ta na? Norok para amchai le bahai? Borokno kwtharwi tonnai, na kai rwnai, na khoroktham khe tonnai, na swkaknai? Chwng khaisa tongthung hwno, mili laino, dol khaino, kwthatamno. Hwnkhe bo bichar rok khe khaikha? Bichar aswk laikha, aswk. Koi bar? Dui bar aswk kha. Tamno twi bichar wngkha? Chwng abo, o Bharti Rupini phai sabaio, ano bebosta khe di bo ano ta khibi songkha bo hani sao. Hwnkhe a Bharti Rupini no bo norwi ne yang tong tong phaikha ta na? Tong. O chwla. Hwnkhe ang Bharti Rupini a bwrwi bwsai thwijaknai action nao kha ta? Hwnkhe o kha ta, aphuru sombar dino phaina kok. Sombar dino phaina ba bo watwi wngwi phai manliya, hwnkhe taini no phaikha phungo no. Phungo sobaikhe chwngbo yang yang khobor rwjak bwla. Hwnkhe yang yang ma thang hwnkhe o dino salai manliya. Salai manliya khe tarik ri hota khwna phaisidi. Tini wngliya, tini para borok bo kwrwi khe mas phano. Hwnkhe nwng khwna phaisidi, borok twi phaidi hwnkhe. Tamo se tini auto gari rijak hai nangkha ba ma phaiphinai taisa. Nwng sai rok ta hwnkhe taini no khe phailaikha. Phailai para borok kuthum baikha, kuthum mani aphuru khe bono ma swngra bwlai rw pin no. Je borok thumnai no nini suk duk tam tong sadi. A Bharti Rupini bwsai thwijaknai swngkha ta norok? Tei sotoini sakhe da. Swngmani bo sao abo, bo ba ano tabuk khibna se nai tongo. Yang nogo phaimani tabuk phone khai bo phone receive khaiya. Anar bo thangliya. Ano bo bebosta khe rwdi hinwi sao. Hwnkhe O chwla khe tam thangya, thangya swng tongkha ta? Chwla thangya paiya bini yang ta. Hwnkhe bini yang thangya hwnkhe salainani phaikha hwnkhe ba para borok masa musa baki wngkha aphuru. Joto borok manjaliya ta. Hwnkhe aphuru salaimani bini okora bai to swngkha ta bono bo kak maya bini Birgu jaso hindi hinwi sao o chwla no ta. Khe chwla bo thangya bo khai ano rw hindi ano wathok khunui ta rw norok lukurok. Ang nogo tong thangnai sa ta. O chwla khe Yang tubna hwno bwrwi no? Nogo tubna. Hwnkhe bwrwi khe bini Birgudas, bini para twlangna hwno? Bini twlangna hwno. Bo bo bini ro phaidi, bo bini ro phaidi tongla khe ta? Hwnkhe? Hwnkhe aphuru khe chwng saka ta, nwng bo oro phaiya, bo bo aro thangya hwnkhe nono swkak ma sinai hwnkhe kakya pho hai bo. Sabo kang soya? O Rupini kang soya ta. Chwla khe kang de soi? Chwla kang soya kaya se, bo kakya hinwi tongo, hindi hinwi tongo. Hwnkhe? Hwnkhe aphuru khe bihi okra bai chwng swkak rwmani bwle. Chwng hwnkha ta. Nono chwng swkak rwna raji tongo. Bihi okra bai swkak rwna chwng raji kwrwi. Nini water thopsa bo chwng nukya. Khomala tangsa bo chwng nukya. Nono tamkhai bihi okra swkagwi nwng bai thepa rwna ba hwnwi sakha ta. Aswk sai mansi hwnkhe no rang 500 ri khitarwi choli langkha. Rang 500 khe samno khitaro? Ano ri lang thang ta. Bichar khainai chokdiri hisabe? Tam non khitar mar khe sa dam sara khlaiyo haida? Bono rang 500 bo rwdi hinya. Hwnkhe 500 donni nango bo hinya, bono 500 rang ri. Chol ongkhorwi thanglai kha. Bichar se pailiya ta? Bichar pailiya. Aphuru. Hwnkhe tam khlai khe norok aphuru? Iko haikhe kotolai khe ta kok, o bwrwi se 500 kla hwnkhe nwng 1000 rwdi hinwi bongni bo 500 rang ri rohorkha. Bichar si no ringo hwnkhe aswk kosto khe bichar aswk man tam paiya sini kutul hwnwi nwng bichar khainai rok rom narwkliya. Hwnkhe narwkmaliya thang, thangkhe auto bai. Yaboni pore bichar da khaiphika? Oboni pore hwnkhe no tei koyek din abo pogwi thang ta ang date rok aswk nang ta. Soman soman khana. Aphuru khe bo taisa phaiphio kha. Thaguram ba chini o bichar ba ta tang kho, chai kho, hwnle chai kho. Hwnkhe ang aswk wak rok phalwi rang chalokma rok. O sang ba 250, 2500 rok horo. Hwnkhe biyang biyang jaga pai phuru bo horo. Ang khe tabuk maya da tongnai. Omtwi rok hinwi sa, ang tabuk khe kas kas hinwi thago hinwi sapai ta. Sapai hwnkhe aphuru khe chwng jotono para ni bwrwi chwrai okra chakra bwrwichwk bura jotono manjagwi bichar khlailaikha. Sapung abo dino khai, o dino hai kisa kok hamya bo kai thangkha do. Kamani, kamani kok hamya, kamani khai tamo kha, chuwak nungwi bichar tango rok bo hwnjakha. O dino khe tai waisa bichar dito bora aswk. Norok khe chuwak nungjak dino haida? Ang oro kisa nung thangjak. Hwnkhe ditiyo bar tangphuru khe ekdom onoson phung him chai tanglaikha. Tanglai. A dino je chuwak nungmani dino bichar khailiya, tani dino khailiya. Hi, abo pai thangwi taisa bichar chayani sapai se. Hwnkhe aphuru khe jotono para ni chwrai khonai bwrwichwk bura jotono, jotono manjakha, masa kwrwi yaui no. Manjagwi bongno swngkha kak sinai hwnkhe bo swkak lai kho tei ko. Bwrwi bo gosi kha? Bwrwi bo gosi, bwrwi. Chwla bo gosi kha? Chwla to aphuru phano gosiya no. Hwnkhe? Bo bo gosiya to bwrwi kaya phano bwrwi se kangnai tongkha swkak kha ta. Soi twi nalaikha? Soi twi nakha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tabuk kharwi thanglai phiyok kha? Tabuk miya se khna bwle miya kharwi thangkha hinwi. Miya rang rwna tarik bongno rang. Bongno khe tang khe swkak rikha saka do bichar bo mai khe khai swkak rikha? Bwrwi ma, bwrwini bo ayang borjani mamui song tongwi mani 18,000 manphu masik. Hwnkhe kung phuru khe 19,000 kwlai phu hwnkhe ba. Bwrwi khejri songwi tongo? Khejri songya, buini mamui song ta. Hwnkhe kung phuru khe din bad hwnkhe ba 16,000 phano mano, 15,000 phano mano hai ta. Obono total khainai rimani, barotani phaio. Ontoto 15-16 lakh rok phaina. Abono bobo chama tongo, bwsla somoi charma tongo. Hwnkhe bobo sori naijakma tongo, abono minus khaite, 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 khaite hwnkhe no. O bwrwini rang bai ang Hyderabad tongnai chalai phuru bo khoti sankha ta na? Hwnkhe bo bwrwino 2 lakh rang mansinai, chwla ma rwsinai ta, hwnkhe bwrwino bo kagwi ma rwsinai hinwi aphuru parani borok jotono kuthumwi ko rajirama rok silai soi rwna laikha ta aswk ta. Hwnkhe do norok le omo hai omo hai khe bare bare bongno bichar khaijak, hwnkhe borok gosi tong tongna soiya, borok teisa nogo phainai, omo hai khe parano dunam khaikha, sitra rwkha, omo bongni simi ya bwle he da, parani dunam tongo, elakani dunam tongo, somajo chwrai bwsarok tongo swrwngo, norok le bomo hai wansok next time borok para haphaikhe bomo hai wansok. Tabuk to parani borok to para sitokliya hinwi tongo, manjak khe jetin manjak khe romdi hakcha. Chwng bo bai kaklai sinai, ani poribar, kakya phano chwng thansa khe tonglai sinai hinwi phaio khe. Phai khe abo parani borok bai ma salai mnai, ang saichung to sai maya le ani bektigoto ya. Borok bai milaiwi jodi borok simi nukhung khai tong phai sina para o nok tangwi hinkle. Apni maya sini para. Apni maliya. Nong bung khe sar sidi. Ani bung khe Sukumar hwnjago, Sukumar Debbarma. Ang o labar bagani phaimani tamo hwnkhe kisa phungo khwla khna khe phone achong o Sudon bai Bati Rupini khalai thangphiro hwnwi. Ga ba bang soi khe khnaya tai ko. Ani bwrwi sao, mai cha twi twi. Khwna salai phina pho hwnkhe tamni thanai se chwng salai paikha bla, abo ba. Borok 9 bosor goto Bangalore khalai thangkha. Gap to swkang puila salai thangkha. Bwsai thangma yagulo sapta se kaiya kho abo bo lachim singsa. Abo se phacha bahijang kubul ai age gari twi solai mwkhwtwng kholai tongma ba. Kaham khe tonglai chalwi hin tong ta. O chwla khe tamo agi buma hai bini tongmung chamung rok? Chwla bo agi kaham no tongo. Hwnkhe gari pailai khe mwkhwtwng bera sabo thango himo ba. Sabo no khel khai tong ba janja samung bai se janja pailaiya. Ang o tabuk bagan thangma se sokai hwnkhe ba. Khwnakai khwnakai hapai jakha tei ko tabuk o. Hwnkhe ba bai khe cholilai bai khe hwnla ba baira se khala thangkha pa amo se uanama singsa. O chwla bai khe nwng kok de sada o Sudon hwnma bai? Kok salaio sino ang phai kwlai ang bo. Hwnkhe abo khe hamjak kwlai ta chwng. O malbo hamjak kwlaio. Nwng khe bon swng de naikhe nwng ba bwrwi khoroknwi khoroknwi gosi tongo khe tangwi tongya sa nwng? Abono nini se khoroksa tongo hwnkha ba bwsa bwtwi gwnang. Go birok saichung pori tongjak ambo. Hwnkhe pori o koi tong kha hwnkhe bo kisa misa rohornai amle sap swngba buini nukhung kok ba. Hwnkhe ko pori bwsa masa tong hwnkhe thango phailai ba. Ulo khe tamo hwn anar khe phasa phailai phano hade ambo mwnwi kothok. Sabo? O chwla no thang yang jao khna tai muitu man jao khna bo bo. O Barti. Barti Rupini. Hwnkhe ba bini thang ya khe bo bo oro para Chaudhary phaiwi o thago kwlai ma ba. O Barti Rupini bai khe nwng kok de sa? Sao. O tam, nono kun phano sai khna rw, o chwla tam mando phailiya rok hwnwi. Amtwi rok sai lolo khai buini tate tate khna kha ta. Tangwi anar khe thangliya, yang nogo mang khaio hwnwi ulkai yang laba rok kailaijama ba hoklaio. Bera dumlaio, khonta kailaio, hajra nawi nugwi tongta mokol bai no. Hwnkhe ba yang yang milai tongma ba chakha hinwi tongta chwngbo. Puila hwnkhe o bwrwi da bono bol, o chwla da bono swngkha, bomo hai khobor? Swngkha, swnglo sle swnglailiya. Tang yang bo dol, yang bo dol, bwrwi bai bo dol, yang bo dol hwnkhe ba. Iko thangkha ba thangkha bui ba omo hai swngchar kwrwi da. Sab swkang swng hwnwi swng naimi de sa. Swngjakya thanglaikha ba, thanglaikha tonglaithwng ta ba jotono haiba kaisa kuchung laima tongma ba, kwnwi tonglaithwng, hwnkhe yang bo thangwi saijak kho. Phadi kwnwi tonglaisini chwng hwnwi sa ta. Hwnkhe phaiya rok hwnwi khwna ta chwngbo. Hwnkhe abo Bo yang mang o chwla no yang mang tongmano khe bwkha dui tongkha ta na? Ahaino bo bori twima kok ta bo. Abo hainglai tongkha ta hwnkhe ba. Thanai khe chwng no ko chwng to ang to sokya. Chini Chaudhary nogo bichar nai khai wngjaya ta bini bwkha pengjakya. Hwnkhe ba thangwi taisa achuk laiwi par baisi twi kok salaikha. Hwnkhe bichar khailaikha. Hwnkhe bini tongmani rang ri khoi wngkha ba. Aro bwsa bwtwi chama ba. Bwsa bwtwi bo puisina nango hwnwi bono rang dondi khlaijakha. Hwnkhe abo se miya 30 tarik ta. Hwnkhe abo kheno 50,000 rang rwnani. Hwnkhe chwngbo bini nogo kuaing chalai tongo. Hwnkhe chwla bo sati hung thangta dogano. Hwnkhe thangmani bor thana hinwi swnglaikha. Bini mai kotor tongo. Hwnkhe ayang nogo thangnani rang kisa naharnani. Hwnkhe ba soi khe soi tongta. Hwnkhe buma khai bwkrajwk khe sai rohorkha po. Nwng ba khwna ta phaisidi, waisano sombar phaisidi. Nini sai kabo ta sai rohorjak. Hwnkhe bo khe miya se phirok phaikha po. Hwnkhe abono ma hwnmani ango. Bazari philai soklai hwnkhe bo chwrai da khibi tlangjak, bo boi tongna ma hwnkha ta. Hwnkhe ta khe boro sogwi boro tong tak sai malaiya ko para borok haino joto uanalaijak ta doin saino. Omo hai wnglai tongkha ta. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Raju. Miya bongno thangphuru norok no nugrw? Ale nugrwkya, ani para bo ta kisa harungo ba. Bongno thangmani kebo nugrwnai tong? Sab nugrwng tong? Nwng nugrwgo? Chwng miya auto bai o ko dada songni bwslani auto bai thanglaikha. Thanglaimani ang bini nogo no sajak naidi nwng to khwna se puisa rwnani. 50,000. Tai waisa thangkhe nwng nogo o jaga tai ma tongliya. O Rupini no sakha ta. Miya koito thanglai boro? Miya chwng haino 11ta, 11:30 ni kok. Phungni? Phungni. O bwrwi bo da tong logi? O bwrwi khe ang bai thango, ko dada bo tongo, bo kaklaijak se o chwla no hwnkhe o Sukrang kami gari naising tongma nugo chwng. Alda alda khe thanglai no, Barti Rupini bai o Sudon hwnmani ek logi thangya na? Ehe, Rupini khai chwng bai baksa se. Auto o. Hwnkhe bono bo twrak tani thokna hwnwi auto tlang thanglaio. Hwnkhe thogo twi phaikha hwnkhe ayang buma belai oko bupha to bemar bwla kok manliya. Hwnkhe babu kamang tongo, hwnkhe kisa naisonwi phainani hinwi sa. Hwnkhe nwng se yang se khwna rang hwnkhe bai khe thanani tongdi. Hwnkhe bo horsa thwi se phaina kok miya phai Miya sarigo se phirok pimani kok sa bo khe gothona. Samni gari bai thang? Iko parani, iko darani auto bai thango. Orthe tongo auto malik? Auto malik ko bupha tongo. Bini bwslani auto ta. Khe sagadi do. Nini chwrai le bo jora tuni rikha? Champanagar. Champanagar jora tuni rikha no? Ani pore hwnkhe? Para thang ta barti. Saichung da bo thang? Thango, saichung no. Ongko Champanagar jora se nini bwsa, bo bwrwini simi da tuni ri? Logi bo chwla kwrwi? Chwla kwrwi. Thok paina thangma se. Gai o barti kai para thang hata. Sodon nukya. O phaina, phaina kai Sodono bazaro ang soka chini seat bara phungni. Go bono beri bachani achuk para thangnani. Goisa phainani. Bota o Sodon. Amo kai naisang maisang hor khanaka rupino khari tangka. Haita. Tei sap sap nukrwkha? Chwng tai norok le? Ang nukrwkya. Kaisa harung ta borok phaiya ta. Nongnai borok tong gegerai bo phaiya. Borok khwnwi thangkha na? Thangkha hor kai khnakha ta. Thangkha hwnwi. Kintu chwla bwrwi gari kaksa thangya, thangphuru. Alda alda ta? Alada alada. Bo thangmo keb saimaya bwrwi thangmani, chwla thangmani bwrwi saimaya. Bejal ta khaidi je wng mankha twi haidi nogo. Nogo tubde. Nono agino ang nahadi hin sajak. Nwng nahaya rang gosika 2 lakh rwnai. Abo bo ang sajak. Norok soi bo rwlaijak. Tei kunu rang bejal la thangliya. Ang kak sinai norokno ton sinai. Ang nono sajak bwla ang kaknai hino. Nwngbo bwrwi nya kha, angbo chwla nana hwnwi agini sajak bwla se nono ba. Nwng bejal ta khaidi ano bo, angbo nono khaiya hwnwi. Nono agi saya da? Kwchang kwchang ya kho, tei jolok jolok wngnai kho, nwng thang rwrwk, kha rwrwk, jolok jolok wng rwrwk, aswk twi bathak phaidi, jeng mankha haidi. E phaiya da nwng nogo phirogwi? Nwng tam karoni bono twlang phi? Nogo phirok phaidi kwnwi khe tongnai. Phaidi, nwng ano chajakya khe ang kaknai nono, ang se kaknai nono. Nwng kakna nangya, ang se kaknai. Ima, ang kagwi tongmaya mas kaisa nwng bai. Hwnkhe thanai khwnana ek khwnan sogwi nai ang. Tam bagwi nwng ano yakarwi thangna kwlai? Ha? Rang bidan khai ang nono suku suku lengmani hamrwi akui de nwng ano tai phatsa kwlang thang, ang lengjak se ang bo o rang ni twi no. Haidi nogo phirogwi ta thani nogo twi haide. Tak bo jaga. Tak bo jaga. Bokhorok sai to. Tamni bokhorok sacha. Obo gothona wngkha Khumtia Lolit Mohan Parani gothona. Go o gothona norok nugwi pura kahini khwnamani pore norok tam buji kha, tam uansuk omo khe sinyang thung. Khe tinini bagwi swngo sinai jotono hambai.